kunga mapan suba para surat surai mulk tabarakallazi biyadihil mulk athoi bani mahakti puna muktagi athoi bani mahakti khudungdani lepa asi sakti khudingmak hadi dunyada lairiba leba khudingma asigi alam puna masigi sakti asi mahakti makutta lairibani mahakti khai muktagi hena athoi bani wa huwa ala kulli shay'in qadir mahakti polam khudingmakki mathakta sakti lei mahakna tawge haibata lonamak ngammi allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala mahakna semi miyoibagi punsi amati miyoibagi mawatpu karigidamakta liyabluwakum nakhoigi changeng tawranabagidamagta ayyukum ahsanu amala nakhoigi manungdagi kanana hena fabak amal torakpano haibadu yenganabagidamagta lana ikhoigi punsi amati mawat ani asibu semudagisi wa huwa al azizul ghafur mahakti punamakdagi hena sakti leiba amadi khwaidagi hena chanbi haiba makulisi الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور mahanga asman marun tarit kusemi mathang manauna ma tara fi khalq الرحمن من تفاوت nahang na uba phangbra rahman habdi allah pak na sem khaba khusim sing asida kharagi matik awat pa ahoba uba phangbra phangwa farj il basara hallagi yengunang mitiyeng adu hal tara min futur nahak na maduda amakpa habdi reject ka ingpaba uba phangwasi summarji il basara amakasu hallagi yengu mahaki khusem pun makta karrate mitiyeng hanjan na yengu yanqalib ilayka al basru khashi'an wa huwa hasir nahana yengu maigay khuding makta awat pa amaphob lairoi nahaki mitiyeng katta chok thaduna hantar kanisi walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha tasing namak Allah tabarak taala na leiting bi asman asibu bimasabiha mairasin haidi thwan misak sing asman asibu leiting bi ja'alnaha rujuman lishayatin adu hairi thwan misak sing asibu kari gi damak tasemi hamatamda hairiba Allah pak na thammi bangam khai adugi henglakpa sing adu makhoi sing fattaba lam helaba shaitan sing adu ngak thong na bi damak makhoi du thana bi khudam mai sum akhona asman dagi mengan glona kaigum posak ma tarak ma thwan misak ma thi phai jai me haidana sigi posak sima mangai dagi hana dagi sum haina kolonda wala arab kolonda su dum haina de sum adu sigi aseng budi Allah tabaraka taala asman sigi dagi yamna makha han tharagane ba thwan misak sina leiri siti adu hairi basi thwan misak sigi ngamkhai sidagi shaitan si henglakpagi ayab leite adu जमीन दलेरिबा शैतान खरा मदी नमफूद मथक का काखतलगा मथक सिदना फरिस्ता सिंगना वा खन्नबगी थौरम सिंग पांगथोगा लै जमीन सिदा करम करम मफमदा करी थबुक तौगनी हाइबा सिंगसि फरिस्ता सिंगना खन्नै समना सबे बरात गुम्बा लैलतुल कदर गुम्बा लाखपसिदा चही अमगी थौरम सिंग एंथोकनबा अममा मियोबगी लैबा महागोंदा करी खुदी थीबा फंगनी महाना करी माइपाको फंगनी माना करम थबुक हनकी सही सिदा काखत कने माना करम थबुक कुम थगनी हाइबना चिंग सिंगसि लोइनि एंथोकनै सिगी थबुक सिंगसि मसिगी थबुक थौरम सिंग अदुगी लो नो कुरान बने ना शैतान सिंगसना काखतले अदुग फरिस्ता सिंग वाफम सिंग अदु पुथरागा जमीन दा इंसान मियोइब सिंग दा सादोंग सल्लगा मखोइ दा ताक्सल्ले अदु मखोइ ना चाम वा हाइगनी अदु दा असुंबा मदि यावगनी असागी मखोइ ना आदि तारक अदु दा मखोइ ना मागी मेकैदगी मौद्राग मापन नमदी यानसल्लगा हाइगने अदुगा सागी जमीन लेमाइ सिदा इंसान मियोइब ईमानदार अल्लाह दा चपचाना थाजरिब मियोइ सिंगबु लमुकना हल्ले मखोइना सुम वफम सिंग याममा ओइदा पादबा हाइजल्लगा अदुना सागी मखोइ असि हारिब ngamkhai asidagi hengal hande hengalappa matamda asagi thawar misak sing asi farista sing na phukga langakpa matamda makhoi chak thi aga tarak podune bekona thawar misak mathi phaidra himeka hairisi asumna Allah tabaraka taala wa atadna lahum azab as-sa'id hairiba makhoi sing adugi lam helaba sing adugi damaktadi garang rang chak laba dul mai sing adu Allah tabaraka taala makhoi gi dandi gi damaktadi di tawraga thami walil ladzina kafaru bi rabbihim azab jahannam aduga makhoi gi mapugi ya thangdagi na thairaga satkhiba sing adugi damaktasu jahannam gi mai Allah tabaraka taala tayar tawraga thami wa bi asal masih jahannam haibasi lay haydaba yamna tamthiba thikana amakhaktang nisi
इज़ा उल्कू फ़ीहा समिउ लहा शहीकन व हिय तफूर जहन्नम असद लंथब मतमदा मगदा समिउ लहा मददगी मखोइना खोंजेल अमा तागनी शहीकन हाइदि मैचाक के दुनबो खोंजेल अमा तागनी हाइरिबा मैचाक के खोंजेल दुखक ताबा मतमदा व हिय तफूर मखोइ मसासे थक थक निकनी सिने मई चाक द्रिंगाइदा मैचाक के खोंजेल दुखक ताबा असुमना हारिबा सूरत असिदा अल्लाह तबारक तालाना इखोइगी जिंदगी करिगिदमक्तनो अमदि अल्लाह तबारक तालाना जमीन अमदि आसमान असि इखोइगिदमक्ता करमना निंथीना अल्लाहना इखोइगिदमक्ता सेंबी हाइबसि पल्ली अदु हारिबा सूरत असि अल्लाहगी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाइबिरमी कनागुम मिसक अमना सूराय मुल्क असिबु यशा नमाज मतुंगदा सोनबा तारगदि महागोंदगी कबर गजाब लेहनबीरोय अदु अल्लाहगी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबाए किराम सिंगदा हाइरमी अइना पामी अगी उम्मत खुदिंग की सीनादा सूराय मुल्क से याव पामी अदम तंगाई फदना सूराय मुल्क हाइबा अदुगी सूराय यासीन हाइबा सूराय रहमान हाइबा सिदी तंगाई फदना चिंफा पुंगाई पोसक अमखतंगने अदु अहागना चिंफा मक तौब ngamdragasu इंशाल्लाह रमजान की मतम सिददि मसि तत्तन सोन से इंशाल्लाह अहागना अमक रमजान सिदा सोन बतारगदि अइना सूराय मुल्क असि हुंद्रारक सोनबगी नेकी फंगदोरिबनि अइगी नामाय आमालदा मदुमक इकिगदोरिबनि अदुना तोप मतमदा अइना सोनबा ngamहौद्रगसु रमजान सिददि हन्न हन्न सोलहुसे इंशाल्लाह मथंग सूरत सूराय कलम कलम ममा लोह कलम हारिबसि अल्लाह तबारक तालाना पोलमसिंग महागना अल्लाह की नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नूरदगी सेमलक पोलम मरीदगी मनुंगदा कलम हाइबसु अमखतंग लोह कलम हारिबसि कलम मसिन लोइनम अल्लाह तबारक तालाना पोलम खुदिंग असे सेमदोक्त्रिंगाई की मांगजौनना अल्लाह तबारक तालाना सिगी पोसकसिना सि ओइगनी हाइबसि हाना इथोगा लोइनमक थामखरबने अदु मफम असिदा हारिब सूरत अमगी ममिंगसि कलम की मिंगदा थोले नून वल कलम वमा यस्तुरून कलम की कसम चारिबनी अमदि मखोइना कलम की जरियादि इदिबसिना कलम लेरमदब तारगदि दुनिया की निजामत असि दरहम बरहम होइगने अचुंबा अमफो खंगनरोय दुगि इंसाफ तो मतमदा दुगि मति वानरमगदबने अदु अल्लाह तबारक तालाना कलम की जरियादि इंसान मियोबु ताकि तंबी अदुगा दुनिया की निजामत करमना तौगनी हाइबसि कलमना अल्लाह तबारक तालाना ताकि तंबी मदुगि कसम चारगा है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा अंत बिनिअमति रब्बिक बिमजनून असेंगमकी ओइना नहाक मपुगी नंगु योक्पीरिबा मपुगी थौजालदगी नंग अंगाव नते सिने हादि कुफार मक्कासिंगना अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना मतम चुप्पा अमदि महाकी मिकुप कुमजा खुदिमक्ता दीन की दावत सुम तौरगा लैगिबा मखोइगी बुतसिंगी फत्तबसिंग अदु सुम ngangaga लैबदुदा कुफार मक्कासिंगना मसिदि ngaurabani हाइना रमे बल्लागी रसूलसे मसिदि जादूगरनी मसिदि अंगावगनी सुमना हाइना रमे अल्लाहगी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सि मतम चुप्पदा चिंता तौरगा लैबा अदु मगी मवोंग खरा लैरकपदु अल्लाह ताला हाय कसम चारगा मा अंत बिनिअमति रब्बिका बिमजनून नंग कैसु हंथब तौगनु थमोइदा असेंगमक्की ओइना मयामना ngaure हाइबा तारगसु नहाकी मपुगी मनाक नंग अंगाव नते व इन्ना लका ला अजरन गैर ममनून अदु नहागोंदा ngasi फंगिबा वाबा सिगिदमक्तदि गैर ममनून ngamkhai leitaba thawjana Allah ki manakta nahaki mapan naidaba neki amadi sawa phangani sin wa innaka la ala khuluqin azim nahakasi lamsat naidaba sunatte nahaki lamsat asidi aduki mati wangi sin fasatubsiru wa yubsirun nahak nasu ikui dana uragani makhoi nasu uragani bi ayyikumul maftun ngauri basi kanano haibu masa khangagani sin inna rabbaka huwa a'lamu biman zalla an sabilihi aseng mamaki wana nangi mapuna khangi nakhoigi manungdagi angawguna kanano amadi asumbana kanano haibudu mapuna khangiba huwa a'lamu bil muhtadin aseng mamaki wana mahana khwaidagi hena khangi kanana asumba lambida chatti muhai fala tuti'il mukazzibin nahak asum haire haiduna machin thiba singa dugi tunginduganu waddu law tudhinu fayudhinu adu oiba taragadi nang su pomthokragani makhoi su pomthoragadi wala tuti'ika kull halafin mahin harbu kufar makasing si wahi khudingi sakhi sabon tawraga sagi wasak wada tawraga wangang ba hek tawi masana asumba sabagi mo adu Allah pa hai wala tuti
nang tung iluraganu kulla hallafin wasak yamna tawbasing adu makhoigi hammazin masa'im bina'im makhoising adudi migi matungda wangang daga toppada makhoigi thabuk thoramang thotoyona leitabani sin hari basida Allah tabaraka Allah ki Nabi sallallahu alaihi wasallam ki matik magun thagali amadi Allah ki Nabi sallallahu alaihi wasallam na salli badu maduna asumbani mayamna nahapu natna haina bataraga su maduda wakhan waru ganu haina Allah pa na themjanba aduga mafham asida polam ani ahum amanga palli hari basida makhata ba ayat Allah tabaraka na polam amkhak palli khudam amkhak piraga hai ba kufar makasing sida makoi su sunu oragani mamang thanki group mana oi kiba adugum na hai group adudi karam ro hai matamda hana mamang ta bani sal gi matamda mi oi ahum baktang lerami hai machimna umasi makoi gi lan umasi marumrang lokhlakpa mahi marung lokhlakpa matamda saruk ahum thokpagi amma makoi gi khongang gi leiba laira bi miskin sing gi damakta makona pitho adu ani amna makhoina yenarame adu saigi matam amadadi makhoida wakhan piksalakpa malakre aduga sahi amadi makhoina sumaina khannare handakti yati miskin sing khanghallaroi si khubang si suman khannare maramdi makhoina khungangdugi na phunbasu oi aduna saigi makhoina dumaina yenbaduda saigi laira basing adu makhoigi maru marang lokatpagi matam oire haibasida saigi sahi khudingi adum changsanara amme makhoisu saruk pirakani haina khallaka adun moina handak chahidi kariyana khannare hai matamda laira basing yau sallaktringaida aikhoi yena hauraga yumda pusal haurasi makhoi thung hallaroi si sumaina khannaki aduda Allah pa na kariyana tawre hai matamda saigi makhoi laira bagi sakthung thung halloina tawbaduda fatafa alaiha ta'ifum min rabbika wa hum na'imun Allah pa na makhoi tumdana ngasi gi ahing si khannare hayeng ek nanta sakrasiyana khannaraga makhoina tumkhringai sida Allah gi mekai farista khara thara aga makhoi gi maru marang makhoi gi chana thakna khudima si loina utwai walan khai mai japu no anthuan khai fa asbahat kasarib ayuk war kumatam nade sagi mai ne chak thokra bugum oi fatana daw musbihin ayuk nganta si makhoin aman amak kauraga tuminna law phammom da satpa matamda ani budu ala hausikum in kuntum sarimin ayung manta satlaga nangi sarbu lausal haurasi haina satpa matamdadi fantalaqu wa hum yatakhafatuna alla yadkhulanna hal yawma alaykum miskin ngasidi yatim miskin sing changhallaroi si haina khallaga makhoina sakhibadu Allah tabaraka wa ghadaw ala harbin qadirin falamma ra'awha qalu inna lazalun aduda sagi makhoina mafhamdu yawba matamdadi makhoigi mafhamdu fawa makhoina masak khangdre maramdi ngarang hakta maru marang aduki matik phajanli hawbani ngasi ayuk chatpa matamda sagi loina pak chawna maidan bo maina pumchak chak thiega leram basedi moina khalisi ikhoisi lambi ona ramane lamuk ramane la isi na khannai adui matungda sagi makhoigi manungdagi khanthaba mana hai qalu inna lazalu bal nahnu mahrumun aikhoisi lamuk labanate sengmakhoina aikhoisi isruk phawa phangjadrabasi haibidi aikhoigi phattaba wakhalladuna lairabasing uhandabida makhoigi saruk thunghandabida aikhoina Allah na piba malasi aikhoi khak oihogi haina khallubaduna aikhoisi lamuk labanate aikhoigi saruk phawa Allah na pidrabani sumana hai adu Allah taala makhoigi khudam pandam khara hai agidamakta khanragadi Allah taala maha onda makhoida piramba amana Allah gi niyama singdu sumullaga lauthokani hai adu sai kufar maka singda asibu wafam singsu Allah gi rasul sallallahu alaihi wasallam gi khuthang dagi takpi adu ne khona matam sukura wakan thamgadabadi aha onda laiba niyama Allah taala na piba wakhan gya law singsu Allah gi niyama amukhaktang lai aigi pangdan so Allah gi niyama amukhaktang ni kana bumunda panggal laiba taro Allah gi damakta lairaba singi mateng tawba tare knowledge laiba taro lairaba singi damakta lamtak pa matamda aigi knowledge tu sisinaraga mateng tawbadabani mal laiba taro mal duna Allah khakki damakta khallaga makhoida maduna kharcha tawraga ai mateng tawbadabani adu oiba taragdi Allah pa nusibigi amat gi numit tawtarana lairaba singasi masida asumna ela nauna tawthoragi ina khunbasingdagi atisamada lai nongmagi tangkhai ma hana lairabasingna hana chatkani wahang amandi poi
नबीदसु लाइरब लई नबीदसु ना कुनब लई उम्मतना लाइरब लईदना लाइरबसिना मका नबीदगी हाना जना चक्कदा नते माई मागी ग्रुप ग्रुप तुगी लाइरब नबी मसेंदा नबी लाइरबसिना नबी इना कुनबदगी हाना नोमगी तंखाय मा हाना जना चक्कने उम्मतना सुना चक्कने अदु नोमगी तंखाय मसी अखोगी दुनिया की चाहिददी चाही 50 की चांग असी हाना जना चक्कनी अदु अल्लाह पाकना हयेंग आदा एलान तौहनगने हाय नखोइबु दुनियादा नखोगी अवाब अमा नंगु फुरिद अमा लिदहलखिबा नंगोन चरा अमा पिचरखिबा नंगु इसिंग यंगु पिथरखिबा सिंगदु नंग असी पुखलगा जन्नत अमदा चखरो हायना मखोगी एलान अमा तौहनगने हाय अदु अल्लाह तबारक ताला अखोइबु ngambyo khibikta अल्लाह खक्की दमकता अल्लाह की दमकता अखोइ खर्चा तबु